Orphée, que penses-tu de la gloire? Memento mori. Inutile tempête, où me conduis-tu? Je suis une fleur perdue, égarée sur une frontière. Eurydice? Eurydice? Serait-ce toi, ma fiancée? Je te croyais perdue. Je n'existe pas. Je suis un spectre initié par ton agonisante conscience. Accepte ton destin. Nul être ne fut créé pour l'éternité. Les songes empoisonnent notre regard, la brume maquille notre immarcessible mutation. L'être naquit du néant et il y retourne. Voilà le centre. Tout le reste n'est que littérature. Cette vérité exigerait trop de révolution. Je me souviens de toi. Je suis là de ce monde. Je ne me plaindrai point de ta lucidité. Ta beauté n'égale que la splendeur de l'absence. Depuis si longtemps, je t'attends. Je t'attends et tu n'arrivais jamais. En moi-même, je craignais toujours de déceler quelque chose d'inachevé. Ma médiocrité me répugnait. Pourtant, en mon cœur, je garde cet orgueil que mon œuvre m'accordera l'immortalité. Le hasard inventa le temps pour bénir les mortels afin que leurs erreurs sombrent dans l'oubli. Va-t'en. Le plaisir de tes yeux me sont une douceur sans remède. Laisse-moi sombrer dans le néant et dans la nuit. Et lorsque la chance favorisera ton chant, pense à moi. Pense à ce souvenir qui, du haut de son abnégation, te guidera vers la gloire. Ces larmes te bénissent. Je ne parviens pas à te haïr. Ne me touche pas. Ne me touche pas. Je n'appartiens pas à ton monde. Initiée au néant, j'ai oublié les vains rites de la réalité. Peu à peu, au fil des années, je perdis tous mes désirs, à l'exception de mon amour pour toi. C'est pourquoi je traîne encore ici, misérable spectre, cherchant à m'éloigner de ces avidités. Je dois partir. Je me dois encore à mon œuvre et à ma gloire. Reviens. Je dois te révéler la véritable raison de ma disparition. Secrètement, je vécus une existence volage. Je devins légère. Ton père, apprenant ma souillure, brisa nos fiançailles et exigea que je me retire de la colonie. Mon fils, je te demande pardon. Je croyais que la réalité
se résumer aux apparences. L'essentiel ne réside pas dans la teinture de nos toges, mais dans l'invisible et l'inutile de notre cœur. En tant que mortels, nous devons lutter contre cette condition qui nous jeta dans l'existence et dans la finitude. Tu étais un humain, et rien de ce qui est humain m'est étranger. Adieu, belles illusions de mon passé. Mon corps s'épuisait sous l'acide de mon orgueil. Sous le venin du désir, les roses de mes joues s'effanaient. Pardonnez-moi, pardonnez-moi. Eurydice, je bénirai votre hyménée. Voici l'image de mon enfance perdue. Je voulais te donner au monde, qu'à jamais ce tissu devienne la mémoire de mon nom. Qui est mort sans être disparu, a atteint l'immortalité. J'aurais pu accomplir quelque chose de bien. Non. L'espérance est un venin qui feint de justifier notre misérable séjour dans ce monde flottant. Ensemble, nous quitterons cette terre glacée. Ensemble, nous commencerons alors notre anéantissement. Tel Pygmalion sculptant Galactée, tu m'apprendras le silence. Sauras-tu jamais si j'existe? Seule importe notre perception. Oublie la souillure de l'être, ce tissu ensanglanté par la démence du temps et de l'espace. Oui, je le promets. Je m'endormirai. J'apaiserai mon cri. Je vaincrai ma démence. Et par cette victoire, au creux de l'ombre silencieuse, je t'épouserai.